Það alltaf til mikið meira viðeigandi veður til þess að fara og skoða vita heldur en svona þoku súldarveður við ströndina, það nokkuð? Ég allavega kíkti hérna á Reykjanestá hjá Reykjanesvita og þar umkring og það er svona að kíkja á svona það sem mér finnst merkilegt að skoða hérna, vitann og hérna Gunnuhver og kíkja ábyggilega upp að hérna Háleyjarbungu. Ég held að þetta sé og mér finnst þetta að vera svona alveg ómissandi viðkomustæðir ef fólk er á ferðinni eitthvað Reykjanesið og stutt að fara frá höfuðborgarsvæðinu þetta. Skoðum okkur aðeins Rétt áðan var allt stappfullt af ferðamönnum en hérna, ég var einn í smástund, það var eitthvað par að mæta hérna en annars bara hafði ég pleysið út af fyrir mig. Það mikið svakalegt fuglalíf hérna í Valahnjúkum sem eru klettarnir sem að skaga þetta fram úr rétt undan vitanum. Valahnjúkar og karlinn, kletturinn sem stendur hérna aðeins út í sjó. Skilst hérna sé svona helstu leifarnar af þessari eldstöð sem myndaði hraunið og landið hérna í kring sem að gaus svona á mörkum lands og sjávar að hluta til neðansjávar. Og þetta eru svona leifarnar af því eldfjalli eða þeirri eldstöð. Það er rosalega mikið fuglalíf hérna. Það er kría og máfur og fíll og hver veit hvað annað hérna í klettunum. Að ógleymdum auðvitað minnisvarðanum síðasta geirfuglinn sem að síðustu geirfuglarnir þeir höfðust við út á Eldey sem er hérna dranginn hérna cirka 14 km út í sjó og síðasta geirfuglaparið var drepið seint á 19. öld 1840-50 ef maður rétt út í Eldey. Ég ætla að labba hans af stað og kíkja hérna upp á Valahnjúkana sjálfa, skoða útsýnið. Nú, jæja. Hérna var alltaf hægt að fá að ganga upp á Valahnjúkana en hérna það er greinilegt að það er búið að loka gönguleiðinni. Ég veit ekki hvort að hérna hafa komið einhverjar sprungur eða annað í síðustu jarðskjálftum. Það gerist nú víðar hérna á Reykjanesskaganum, í Krýsuvíkurbjargi og víðar. Það byrjaði svona eitthvað að springa og losna aðeins frá þegar skjálftarnir komu hérna sem svona fyrirveri þessa goss sem er í gangi núna upp í Fagradalsfjalli. En hérna, við látum það þá bara hjá líða að sinni. Kannski tökum bara smá drónaflug og skoðum okkur staðinn. Frá Valahnjúkunum og ströndinni þá er stutt yfir að Reykjanesvitanum sjálfum. Hann er merkilegur fyrir þær sakir eða þetta vitastæði hérna allavega. Hér var fyrsti vitinn á Íslandi byggður seint á 19. öld. Svipuðum tímamenn voru að stúta síðustu geirfuglum. Upprunalegi vitinn skemmdist mikið í jarðskjálfta og þessi viti var smíðaður 1907 held ég sé farið með rétt mál og hlaðinn úr grjóti hérna á svæðinu. Norðan við vitann má sjá einmitt svona leifar af stíg frá þeim stað þar sem að grjót var tekið til byggingar. Og hérna, þetta er óbúslega fallegt svæði. Kannski versti parturinn við svæðið nú orðið er að Reykjanesvirkjun setur orðið svolítið svona áberandi tón á þetta allt saman. Næsti viðkomustaður á leiðinni er auðvitað við Gunnuhver. Mjög kraftmikinn og fallegan hver þetta svæðinu sem er búið að búa svona vel með pöllum og svona útsýnisvæði og svona. Nú sagan bak við Gunnuhver er svona skemmtileg þjóðsaga, draugasaga. Segir af Gunnu, Guðrúnu vantanlega, konu sem bjó hérna rétt hjá Sandgerði kringum 1700. Fátækri konu sem átti vangoldna skuld og aleigan, einhver pottur sem hún átti, var af henni tekinn til að greiða leiguskuldina í hjáleigunni. Og hún lést skömmu síðar og var talað að þegar var verið að bera hana til grefturinnar þá hafi heyrst muldrað ekki skal djúpt grafa því ekki á lengi að liggja, eitthvað í þá veru. Kjölfarið var mjög reynt á svæðinu. Það var ekki fyrir einhver sauðdrukkinn prestur var fenginn til þess einhverju síðar að lokka drauginn með garnnikli held ég hérna út eftir. Þetta er þokkalegu spotti frá jörð Sandgerðis. Að henda ofan í hverinn og
draugurinn fylgdi ofan í og lauk þá reimleikunum. Já, svona var hlutinir í gamla daga, sko. En burtséð frá þessum draugasögum þá hérna á hverinn skemmtilegur. Fallegi litir auðvitað alls staðar hérna í kring landslæginu, svona brennisteinsjörð og svona kraftmikill, svolítið svona gufu uppstreymi úr hvernum sjálfum. Og hérna til dæmis leifar af gamla pallinum, gömlu brúnni, gamla útsýnissvæðinu sem eyðilagðist þegar hverinn í einhverjum umhleypingum hérna breytti svolítið hegðun. Þeir eru nefnilega ófyrirsjáanlegir þessir blessuðu hverir, sko. Hérna frá stæðinu við Gunnuhver síðan gönguleið inn að Háleyjarbungu sem er dyngjan sem ég ætla að fara að kíkja á. Við erum á svæðinu, maður verður að hoppa þarna inn til að kíkja á þetta. Þetta er lítil dyngja en með, mér skilst, djúpum, stórum, fallegum gíg. Ég hef aldrei komið að það, þannig að kíkjum á þetta í fyrsta skipti. Töltum inn þetta, þetta er svona 2-3 kílómetrar held ég inn að þessu. Þó við ætlum kannski ekki að hoppa þangað akkurat núna, þá er þetta kjörið þegar maður er að skoða þessu hérna. Við kíkja líka þetta upp á Skálafell sem er svona lág bunga hérna rétt hjá Gunnuhver, þar sem er annar fallegur gígur. Við ætlum að labba þetta bara aðeins lengra hérna nær ströndinni. Hér má svo þetta sjá þarna í gosið upp í Geldingadölum ef að vel er að gáða í fjarska. Fram hjá Þorbjarnarfelli hérna vinstra megin, milli fellsins og Mastrána hægra megin. Má sjá í gufustrókin, Reykjamökkinn stíga upp á gosinu. Annars held ég að formlega gönguleiðin að gígnum sé hérna aðeins austar. En hérna við ætlum bara að fylgja þessum slóða hérna upp yfir Hamrabeltið, upp á bunguna og ég er sannfærður að við finnum okkur leið að þessu hérna. Þá erum við komin. Hérna er gígurinn. Hann er miklu dýpri og brattari heldur en ég einhvern veginn hafði séð fyrir mér. Sagði reyndar einhvers staðar að þetta væri 25–30 metrar á dýpt. Ég veit það reyndar ekki, en samt að horfa hérna niður þá er þetta ansi djúpt. Þetta er flott. Hann er víður og fallegur og svakalega jafn, heillegur, sandur í botninum. Ég þarf að finna mér einhver aðra leið niður. Við þurfum að labba hérna í kring og komast til botns í þessu. Þetta er æðislega fallegt. Þetta er svo friðsælt. Ofan í gígnum. Ég heyri aðeins í vindinum bara svona smá andvara. Annars er þögn. Þetta er ástæðan fyrir að maður kemur á svona staði. Jæja, þetta er Háleyjarbunga. Æðislegu gígur á svona lítilli dyngju hérna út á Reykjanesi. Mæli með þessu. Þetta er hérna stutt labb og tiltölulega auðvelt flestum fært. Þetta er frábært. Takk fyrir að koma með mér í smá labbtúr. Við bara sjáumst næst.